ကောင်းမွန်စွာနဲ့ သီဆိုချီးမွမ်းသွားတဲ့ လူငယ်များကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကဲ ချီးကျူးကပါဆိုင်။ နဲ့ ယူမွေမခွန်ခွန်နဲ့ ငိုထ လက်တမျိုးမျိုးငါနဲ့ alternative ရဲမတဲ့ကာရက ရှင်းနေတာနဲ့ ရူနာကနကန်နာပြောဝနာ လူခွန်ရတဲ့ မနုကရမကာရစတဲ့ ရမ ခက်တယ် ငိုငိုမျိုးကရဲ့ စက်မပေါ်လဲ ခက်တယ် ရငိုမျိုးကရ ခွန်တော့ ခွန်တဲ့ brand Hkristu a wudang hpai lu ai ni, anhte tai hta, anhte matu na shagup ga, ngu na ramma shi dap sha ni hpe mung gawn tsam jaw yu ai. Ramma ni hte seng na shana la lam langai mi hta, hkinghkawng chyen gaw e, hpung nta gaw e, ramma hpawng nga ai lam hpe yawng hpe shana re, tinang dinghku garai n chye dum shi ni yawng hkra sa ga, sa ga, ngu na tsun mayu ai. Hpa majaw ta nga yang, ra anhte dinghku la ni gaw ramma hpawng hkan kanyip n mai mat sai gaw, ahkawng hkang n lu mat ai le i, dai re ai majaw chyeju hte e i, ndai gaw manu maka i, she rai yu mu law, hpa mung she di yu mu. Ngu mayu gaw, atsawm sha rai na i, fellowship pyaw pyaw law law re hta, anhte Karai Kasang hta gara hku rawt jat wa na, dai ni a shama ban mai het rai na i, mungga, hpa nyan hpa manyawng ai, uhka yu de rawt na re ai majaw, wa la ni hkinghkawng tup kaw, hpung nta kaw, anhte zup ga, ngu na ma tsun yu ai. Hkinghkawng dawng kane nga hte, sara ngai hpe hkring naw lat la yaw mu, IKBC gaw, myen mung aten n re yaw. American Santo Ching re majaw, hkinghkawng dawng nga hte sui re sa lu, u gaw lat la yaw, lat la lung ne naw. Ndang ya wa sa le, dai re majaw, ai ke wa la ni ma, chyeju hte e, nana e, ati ma, ကျွန်တော်တို့ hpung nta ni ထွက်ပါမယ်လို့, dai re majaw, hkinghkawng tup kaw lu, kai jang hkai, anhte, o le, hkying 4 ram du wa le, i, hkying 4 chyen, 12 sa la na, hkying 4 chyen ram wa, nawku la, hpa nya, a mi jaw sha na, hkun jaw gaw, n chye le, lama ma jaw gaw, mi pata da le, n tut jang jaw gaw, a hkum sa, buffet jaw sha na, shanhte n jaw sha jang. Anhte ni de sa ga, na wa la ni hpe, i, hkau zaw raw, hkau zaw raw nta re na re, dana de, i, shan nu wa ni, nambat langai lang na wa la hpawng re na re, ngaw. Ai ya gaw, dai ni gaw, tsawra ai nu wa ni, lai wa sai bat 4 ya shani gaw, anhte Holy Thursday nga tsun ma ai. Hpa majaw, anhte tsawra ai, anhte kamhpa ai, anhte manoi manat ai, anhte hpe hkye la ai, Madu Yesu Hkristu gaw, si du hpe awng dang nna ma e, nhtoi 40 ya tup, shi ga sadi jaw da hte maren hkrung rawt na re ngu ai lam hpe sakse madun hkawm nna, 40 ya ngu ai nhtoi hta e, sumsing lamu de e lung wa nhtoi re ai. Dai nhtoi a sakse gaw, dai ni nang ngai anhte hpe e, Karai Kasang a kasha majing re ai. Nanhte a matu ngai wa nna, nga shara lajang da nna, ngai bai sa na nga nna me e, ga sadi jaw da ai lam a na npawt ma re ai. Lama na Hkristu Yesu lamu de lung wa ai sakse sakgan ni, dai ni Chyum laika gaw masing masat tawn da re yang, Madu Yesu hkaw tsun hkrai dan wa ni yawng hkra anhte a pala hku na sha anhte myit la na re. Rai timung, sape ni a man kaw nan nan sumsing lamu de lung wa re. Dai rai majaw, ndai Chyum laika hpe ka taw ni kaw na kadai ni lawm ai? Shi kanau majing ni rai nga ai. I, Yuda zawn re ni, Yaku zawn re ni gaw, myi mu ai nau pyi n kam ai re gaw, a grau kaba wa de i. A ya wa she, asak 30 ning ram rai sai nga jang she, jaji ngan re nngai, Karai Kasang a kasha re nngai law, nga di na sumsing lamu mungdan du na ni sai, myit malai lu mu, nga na hkaw tsun hkrai dan ai hkalup sara gaw hkalup ni hkam la rai nna, Karai Kasang a mungdan a lam hpe rawt hkaw maw wa jang, shanhte gara hku dang kam na. Rai timung, Yesu Hkristu si hkam nna, gaja wa hkrung rawt ai ngu hpe myi hte jaw, jahtum jalai Htawma gaw, ngai gaw hpa mu n manaw lang gaw, ai n nga re, n kam na tai. Ai n kam ai wa i, maw, ndai gaw, nye a lata kaw na nma hkam, nang gaw nye a nri hkam, nang masaw mi. Masha hkying lam a man hta e Karai Kasang a kasha hkrung rawt ai lam hpe sakse madun da nna, shanhte hpe e tsanlun bum kaw e mahkawng da nna, sumwi e magap na woi maw wa ai, a re ai. Anhte kasa laika hpe anhte npawt sharawt na anhte hti wa ai hta, dai lam hpe mu lu ai. Dai lam jaw ya ndai hpe gaw Ascension Day ye, descend ngu gaw i yu wa, ascend ngu gaw lung wa hpe tsun ai, i lung wa. Sumsing lamu de lung wa ai. Dai jaw mani hkan ma tsun byin ai, ndai ten hta Yesu nang ngai anhte matu gade kyin taw na ngu chye ai. I, nye kasha, maw san awng wa jang, nye kasha brang tu, nye kasha htawng lum wa jang, i, nye kasha seng san wa ai ten hta, i, nang de nga nga mu i, yawng yawng wa ai ten hta na matu, nga di na, Yesu dai magam bungli a matu, shi dai rawt wa nhtoi hpe anhte gaw Holy Thursday, shi gaw malawng maga gaw, Easter masat laban a na, nhtoi 40 ya ngu hta e, ndai Madu Yesu hkrung rawt ai, dai gaw bat 4 ya shani hta e a ai re, gaw. Di bya dai ni jaw anhte dai hpe i, kalang hpe shadum ai ga le. Ya matu na 10 ya nga jang gaw, Pentekote nhtoi rai sa, dai ya na bat gaw anhte Pentekote nhtoi. Dai shi gaw chyoi pra wenyi a lam hpe dai mi jahta ga le i. Ya dai ni gaw, ya dai ni nang ngai anhte a matu, lamu de lung wa ai, Karai Kasang a kasha Madu Yesu gaw hkawhkam hkaw sen, shinggyim masha ni n lu galaw ai magam bungli i, hpe e, Shi mungkan ga ntsa anhte hkye la lam hpe galaw nga wa ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a na asangbawm sa lam hta e, hpa baw wa namchyim namta lachyung rawng nga ta? Anhte na asangbawm sa lam hta e, ndai lamu de lung wa Madu Yesu a na, ye, hpung shingkang, Madu Yesu a na arawng aya, Madu Yesu Hkristu na atsam ai rai, anhte na asangbawm sa lam hta hpa nga ta, ngu ai lam hpe e, dai ni lam masum hku na, nu wa ni hpe gun atsam jaw na matu, hkyen lajang tawn da re. Rai yang, ngai Chyum laika langai mi hpe shawng ngai hti mayu ai. Dai gaw Kasa laika kaw na hpe ngai lata tawn da re ai. Kasa laika hta e, ya na gaw e daw kaba 2 hpe e ngai hti na re. Kasa laika daw kaba 1 hpe hti na re. Kasa laika daw kaba 1 kaji 10 kaw ram kaw na ngai hti maw na re. Shi lung mat wa nna, 8 kaw na hti yang gaw kaja na re. Rai timung, chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam la na marin dai. Rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna nan shanhte hpe e tsun mu ai. Ndai tsun nga yang, shanhte yu nga ning rai, shi hpe ntsa de shalun la ai rai nna, sumwi gaw shanhte a man na shi hpe maga la mat wa ai. Shi lung mat wa nna, shanhte lamu de naw atsi yu nga yang, yu mu, hpraw du ai hpun palawng bu hpun ai marai lahkawng shanhte a makau e tsap nga, dan tsap pru nna, Galile masha ni e, hpa rai lamu de na dawng yu nga myit ta? Nanhte a man na sumsing lamu de shalun la ai wa, dai Yesu gaw nanhte mu nga yang, sumsing lamu de wa ai zawn, dai hku bai du na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Shaloi shanhte gaw Yerusalem mare hte laban nhtoi sa ram sha tsan ai tsanlun bum kaw nna Yerusalem de bai wa ma ai. Laban nhtoi sha sa ram ai ngu gaw, labat a hkri hpe tsun ai n re yaw. Laban shani Sabbath day hta e hkawm mai gaw, namai atwin sha tsan ai Yerusalem mare de bai wa ai, ngu ai lachyum rai nga. Ya na gaw, Galile masha ni e, nga na langai mi tsun tawn ta. Ya dai ni gaw, anhte gaw Madu Yesu lung wa ai, ngu hku na sawn la nna, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a man kaw nan sumsing lamu de lung wa ai. Dai ni nang ngai anhte hpa baw galaw na, Madu Yesu anhte hpe matsun madun tawn da ai lam hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, dai gaw hpa baw rai ta nga yang, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na, The Great Commission ni manu maka rai na anhte ni hpe shatsam tawn da ga, ndai hpe grau hkan nang hkan sa na. Mi Galile masha ngu na tsun dat ai majaw, Yuda Iskariot hta lai na ngam ai ni yawng rai shi, Galile masha ni rai. Yuda Iskariot gaw dai de n nga sai le, i, shi gaw shi dau si mat sai rai majaw, Galile masha ni uksu ni hkrai rai taw rai majaw, lamu kasa sa tsun ai. Galile masha ni, nanhte hpa baw e na naw mau nga myit ta? Mau nga myit ta? Nanhte a man hta e lamu de e lung wa sai Madu Yesu matsun madun da ai ga hpe hkan galaw nna, dai Madu Yesu Hkristu ya na lamu de nanhte a man gaw du maw wa ai zawn, bai yu wa na aten ahkying a matu, anhte ni myit mada let e, atsam gawm sa lam hpe gaw gap u, nga na lamu kasa dai tsun dat. Dai hte maren, dai ni anhte IKBC ni hpe tsun taw nga lu. IKBC ni hpa rai nna me lamu de naw dawng yu nga myit ta, mau nga myit ta? We are not just going to amaze here. Madu a na mau hpa gaw anhte mau mahka taw n re. Dai mau mahka ma e Madu a na n-gun atsam hpe anhte la nna, Madu a sakse ni tai na matu anhte gaw e matsun maroi n du a ni, n du a ni? Ah, marvelous, amazing, surprise, wonderful. Dai kaw sha anhte mau kajawng taw na n re. Dai lam hta anhte Karai Kasang jai lam, Karai Kasang n-gun ningja shaja ya rai yang, dai ni nang ngai anhte ya du wa na bat kaw gaw, ya anhte i Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam lam ni hpe anhte jahta wa na re majaw, dai lam naw tawn da ga i? Ya dai ni nang ngai anhte gaw Chyoi pra ai Wenyi n nga i? Dai ni anhte ma tsun sai i, ramma ni hpe sadi jaw ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw hkalup hkam la ra ai nga, taw na hkalup hkam ai lam gaw Chyoi pra ai Wenyi gaw n re ni? Nang she madat kau da gaw, ngu na ma ni kalang tsun sai i? Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta hkalup hkam la nang ngai anhte a na asak gawm sa lam hta, Chyoi pra ai Wenyi lam pau ya lam hpe anhte hkam la nna, Madu ra tsaw awng shawng ai lam hpe galaw na Galile masha ni, mauhpa kaba rai na ra ya, shi ya nga jang gaw Pentekote nhtoi du wa sa na re. Dai de na madu ya na bat tsun na re, tawn da na re. Rai yang, ya na gaw Chyum laika hta e yu wa ten hta e, Karai Kasang a na hpung shingkang, Karai Kasang a na makawp maga lam, Karai Kasang hta n-gun atsam shaja nna, Karai Kasang na myi man hpe tam ai wa langai mi a na lam hpe na kaw ga lu ta? Dai gaw kadai rai ta? Hkawhkam Dawi rai nga ai. Ya ndai gaw, Madu gaw kaja wa shi Karai Kasang re lam hpe anhte hpe sakse madun ya i? Dai sakse lam hta e, tatut hkan nang hkan sa lam n nga yang, bye bye re ai. Dai hpe Shakawn Kungdawn laika zawn re ni, Ga Shagawp laika zawn re ni, anhte hti maw yang, ndai gaw anhte a matu ni shi nga nga i myit u gaw. Anhte hpe Yehowa hte ni htep ai ni a na asak hkrung sa lam, Yehowa hta hkrung ai, live in Christ, Madu hta hkrung nga ai ni anhte a na asak hkrung sa lam hta, gara hku hkrung ai ngu hpe life model, sample rai nga. Ru yak kin dut, Yehowa hta kamhpa manawn rai taw, hpa gunglau sek gaw, n du sai ni, n du sai ni. Ana zinli hpa ya ni naw du taw nga, dai zinli du taw de na, gara hku tawt ai na. Dai majaw, ngai dai ni lata dum na Shakawn Kungdawn gaw 27 rai nga ai. Ya nang gaw, Dawi a matu nga na, ka dum na mahkawn ga, Dawi a na mahkawn ga na rai nga, ya nang gaw, Yehowa gaw da, nye a nhtoi hte hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Kadai wa hpe ngai hkrit nga a ta? Yehowa gaw nye a asak a shingdi shara rai nga ai. Ngai kadai wa hpe hkrit kajawng na rai nga a ta? Dai ni lamu de lung wa ai, hpung shingkang hte na lamu de lung wa Karai Kasang a lam hpe anhte myit yu ai. Shinggyim masha ni dang di lu ai lam mung n re ai. Dai hpe yu di mau mahka taw hkat n re. Ya nang gaw dai hpe, dai atsam rai, anhte gaw gara hku du na. Ya nang gaw Shakawn Kungdawn shara wa na gaw dai rai nga. Karai Kasang ngu ai gaw n-gun ningja ja ai Karai Kasang re ai. Dai n-gun ningja ja ai Karai Kasang hta ngai shingdi ai, da. Dai majaw ya nang gaw program kaw ma ka dum na ya, htik sung tsam ya nang gaw, page kaw ka dum na. Yehowa nye a nhtoi hte e hkye hkrang la ai wa rai nga ai, nga na shi dai hpe tsun ai. Dai hpe nambat langai anhte ndai 27 lang na Shakawn Kungdawn hpe yu wa ai na, hpa baw re ta nga yang, we are engaging in the privilege of, privilege ngu gaw ahkaw ahkang hpe tsun ai. Engaging ngu gaw anhte gaw dai hta e mahkri shawn taw nga, mahkri shawn taw nga. Yehowa hta shingdi manoi manat ai majaw, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni hkam la mai ai ahkaw ahkang lam hpe ya nang gaw ka dum na. Nambat tit, mungkan a lam hpe shi n hkrit ra mat sai, da. Mungkan a na maw lu, maw sha, masu, magaw, amyu myu re lapran jahkrit shama taw nga lam ni kaw na, shi n hkrit mat ai lam hpe tsun nga. Dai majaw shi tsun ai, the strongest e command rai nga ai. Shi hpa baw tsun na ta nga, Yehowa gaw nye a nhtoi hte hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Ya nang gaw shi nhtoi nga tsun dum da lu. Madu Yesu rai n du shi, shaning 1000 mi rai n rai, Shakawn Kungdawn gaw. Rai gaw, ya ndai nhtoi a lam hpe kadai tsun taw nga? Madu Yesu she tsun ai gaw. Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 12 kaw re ai hta e, shi hpa baw tsun ai. Dai chyum ga hpe ngai bai hti na re. Dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe tsun mu ai gaw, Yawhan hku na tsun tawn da, hpa baw rai ta? Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan nang ai wa nsin hta n hkawm sa lu ai rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Nsin hta n hkawm sa ai. Ya shinggyim masha ni hkrit ai, ya nhtoi hta rai nna, anhte hpa n hkrit ai gaw rai n rai. Hpa hpe yawng mu lu ai. Tinang gaw nga ai n-gun atsam hpe, lam hpe tinang myit dum ai. Jahtum shara ya manaw manang ni hte ngai rau rai taw nga ai, ngai mu lu, ngai chye lu ai, ngai n hkrit ai. Rai timung, nang hkrai shingtai sha i, nsin prang gaw i, GPS mung n lawm ai ngu ga, in the middle of nowhere nga i. Ya hte nye kamoi shawng hte nye kahkri i, htaw mi myu ntsa sa ten hta e, dai gaw lam kaw mawdaw rawt hkren mat ai tinang, nsin gaw sin wa i, shanu hkrai gaw hkum bup kaw na gaw n lu pru wa. Nhtoi htoi taw nga ten hta grai shakut taw nga, nsin sin wa jang shanhte hkrit wa sai i. Rai timung, ya nang gaw Shakawn Kungdawn shara wa tsun ai, ဘဝရဲ့ မှောင်မိုက်ခြင်းအရာ tus ma mashi, nye a nhtoi, nhtoi gintawng zawn ai na ngai hpe e jahtoi shalem ya majaw, lam magup hpe ရောက်လာလတံ့သော အန္တရာယ်ကို ကျွန်တော် မြင်ရတယ်။ Dai andiye hpe ngai gara hku koi gam na mung mai, ya nsin kata gaw myi ma di taw na, anhte hpe fat na shangun yu ga, kaning she rai nga. Dai hpe ya nang gaw tsun ai, nhtoi re, Yehowa nhtoi re, nhtoi hta man ma ga, hkan ma ga tsun sai. Anyi ngaw re, n shawk n kap ai lam, anhte nhtoi gaw n law chyu ya. Dai majaw ya gaw nhtoi ngu ai hpe anhte yu dat ai dan hta, anhte a na privilege, ahkaw ahkang hte responsibility, anhte gara hku hkan nang hkan sa na, ndai lam hpe anhte myit yu ra na re. Nye a hkum shan sha na n hkru ai ni sa wa nna, ya nau tsun sai. Mawngmai kaw lama rai taw yang shi hkrit taw na re. Ngai hpe zingri ai ni hte gumlau ai ni sa wa ma jang, shanhte a htu kadaw nna hkrat mat ma ai. Myihtoi Yeremia laika gaw, daw kaba 30 kaji 16 hpe hti ai hta e, anhte hpe wang kawan tawn ta, hpyaw sha matse labye a lam hpe shi tsun ai. Yeremia e, shaning 700 jan ning bai na wa de na, dai lam hpe bai ka ai. Shaning 300 jan lawng sa, 300 jan ning bai na wa de, dai lam hpe ka ai. Anhte a na makau grup yin hta na, Israela a na ပျက်သုဉ်းခြင်းအကြောင်းအရာ, မတရားသောအရာ kaw htung ngun taw nga Singawm sa lam hta, n hkru n shawp ai agung alau ni wa, manu maka htu ai. Agung alau hta hkrat ma wa ni gaw, sha kau hkrum ai rai nga i. Hebre shawa gaw tsun ai, hkang hkyi zawn wang kawan taw nga ai taw, hpya sha na matu i, ting nga tsun. Ya na gaw tsun ai dai rai nga. Shakawn Kungdawn sha wa, ya dai ni anhte hta hkrung rawt wa Madu hta anhte ခိုလှုံခြင်းအကြောင်းအရာ, dai nhtoi ginlawng hta ခိုလှုံခြင်းအကြောင်းအရာ, Shakawn Kungdawn sha wa ndai hpe tsun ya. Anhte a na a singawm sa lam hta gade daram shim lu ai, matse labye amya lu mya sha na, ing re kaw na shalawt ya nga ai. Luksuk ni nye a man e dap jung nga ma timung, nye a myit hpa n hkrit ra li ai. Dai majan pru wa nga timung, dai hta she nye a myit grin nga na ra ai. Dap jung nga timung n hkrit ra ai. Ahtau htau ngai na makau kaw e, masha hkying mi, nye a bai maga de masha mun mi, rai nga timung n hkrit ra ai, kataw timung n hkrit ra ai. Dai lam hpe tsun mu. Ya matut na hti maw jang, hpa baw tsun ai? Dai majaw shi tsun ai, hpa baw ta ai? Ndai ahkaw ahkang hta shi hkrung lu majaw, lam langai mi ngai Yehowa hpe hpyi se ai. Ngai ahkrung nga ai nhtoi hte ting, Yehowa nta hta nga nga lu nna, nye a tsawm pra ai, Yehowa tsawm pra ai mu lu na hte, shi a htingnu e myit htang nga na ngai ra nga nngai. ဒါကြောင့် ထာဝရဘုရား၌ ခိုလှုံခြင်းအကြောင်းအရာ ngu hpe shi myit wa de hta, shi grai shim dum ai i. Kadai hpe mung shi n hkrit ra taw re majaw, ndai kaw na shi gara hku timung shi n kam lawt mat ai, n kam hprawng mat ai. Dai majaw tsun ai i, gaja wa hkye hkrang la chyeju lu jang, sara e, i, hpa bungyi la tsun tsun ai i, hpa kaga hpa mung n ra mat ai. Take all but give me Jesus. Madu hta ngai hkrung nga lu ai, gade daram mai kaja ai. Ya nang lam langai mi nga wa she, ya Shakawn Kungdawn sha wa, ndai Shakawn Kungdawn sha wa na laika hta i, daw kaba 23 daw kaji 6 kaw anhte yu dat yang, dai sha re. Gaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nga nna, Yehowa nta hta wa rai, ngai prat dingnaw nga nga lu na ring ngai taw, dai hpe shi hpyi ai. Dai hpe shi hpyi. Pawlu gaw lam langai mi naw tsun ai taw, Hpilipi masha ni kaw shagun dat ai laika hta e hpa baw tsun na ta nga yang, lam langai mi nga hpe shi tsun ai. Daw kaba 3 kaji 14 ram hpe e hti wa de hta e, hpunau ni e, dai hpe ngai hkap la lu ni ai, ngai hkum dai myit ai rai timung, lam langai sha ngai hkan nngai, lam langai mi. Ya nang gaw Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Yehowa hta matut na shi shingbyi nga lu na, shi hpe hkye la lam re ai hpe shi kahtap gala tsun nga dan hta, ya nang gaw e, dai hta shingbyi nga ai na responsibility, hpa baw naw tsun ai? Nang gaw e, Pawlu hku na shi tsun ai hta, lam langai hta sha, lam langai mi ngai dai hta hkawm nga nngai. Hpa maga na arai hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la na, bandung shadaw du hkra, ngai gat shachyut nngai. Ya nang gaw kasa Pawlu tsun ai lam langai mi, ya dai ni anhte Hkristan ni myit yu ra lam langai mi nga. Ya dai ni nang ngai anhte shachyut taw lam langai mi hpa baw re ta? Myit yu ra u. Madu hkrung rawt wa hpe anhte mu dat ai ni, ya dai ni anhte lawm sai lu. Dai power, dai privilege, dai ahkaw ahkang hta anhte hkrung nga ni, kaning re lam langai mi hta anhte hkrung nga? Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai gaw, shi a nta hta nga lu na hpe shi myit mada ai. Dai nta hpe ya kadai shachyaw ya taw? Lung wa ai Hkristu Yesu shachyaw ya taw. Dai shachyaw ya lam hta du wa lu na matu hta kasa Pawlu lam langai mi hta ngai hkawm nga ai. ငွေကြေး dai na uksa kaw n re yaw, hpaji hparat mungkan na pyaw hpa lam kaw n re yaw, mungkan masha ni baw bang ai lam langai ngai nga chye re lu, langai ngai nga chye. Dai lata la lam langai mi shut shai wa jang, anhte a matu grai yak wa gaw re, grai yak wa gaw re. Lam langai mi she sawn yu ga lu. Jahpawt yup rawt wa hte dai hpang de anhte shachyut mayu ai, dai galaw mayu ai, dai sha mayu ai, dai lu mayu ai, dai hpe mu mayu ai, dai hpe chye mayu ai. Ya nang wa tsun ai dai rai. Kasa Pawlu na lam langai mi, hpa maga na arai yawng yawng hpe shi shinggan kau da ai. Hpyi wa pyi taw, bucket e galaw kau da sai zawn nga i, lama animation kayat na lama re. Anhte dai hku galaw kau da sai i. Dai shinggan kau da lam gaw hpa baw re? Shi ya na ဇာတိပကတိ နဲ့ ပတ်သက်သော mungkan hte seng ai lam ni yawng hkra hpe shi shinggan kau da. Dinghku di na i, nanhte ta kaja hkum mari masa, hpa galaw hkum galaw masa ngu tsun ai n re. She myit dat yu. Nta kaja kaw ma rawng na, mai kaja i luxury life ma anhte lu ai myit masin ta hpraw san seng ai lam hpe anhte myit nna, anhte a na prat hkrun lam ni wa life of contribution rai taw nna myit dat yu. Kati kabu hpa rai i. Dai majaw yin ai, galoi hpung sha ni ngai shadut taw dai rai nga. tengman dinghpring ai hte rai na, lu sut lu su awng dang wa hkra anhte shakut ga. Dai lam hta masha shatan ninghkan hpa lam n rawng ai sha, yin kaw gau maw bi daw i, Karai Kasang a man hta myi man pa ai. Majoi hpung di na myi man pa wa laga, bi bi re lu mungkan sha e. Anhte Karai Kasang a man hta myi man pa ai. Dai majaw shi tsun ai, shaga la lam, ခေါ်တော်မူခြင်းနဲ့ သက်ဆိုင်သော အကြောင်းအရာ la yaw. Dai ni nang e anhte ခေါ်တော်မူခြင်း ခံထားရသောသူ မဟုတ်လား။ နောက်ဆုံးသောနေ့ရက်တိုင်အောင် ရွေးနှုတ်ခြင်းခံရဖို့အတွက် anhte gaw သာဓုသစ္စာရှိသော ငယ်သားကောင်း yaw, Myen laika hta gaw, sadi dum kangka hte jahtum na ten du hkra, nang gade dingman hpring hpring wa ai tim, wudang ntsa kaw na damya wa zawn zawn i, Madu lata la lam n hkrum dat yang, bye bye rai sai lu, ngai grai hkrit ai lu. Ala, dan jaw ye. Gade kaja galaw gaw, dahku bai nau hpyet na, dahku bai hpyet na, dahku bai. Mungkan masha ni hpe ya, hkrat sum ra ni ya na lam hpe nanhte yu dat yu. Kaja lam hkrai hkrai galaw taw, langai mi gaw wa di hkra. Gai rai na, marathon kaba langai mi gat wa mu ga, htum hkun lam htum hkra. Le, jahtum gaw she nang Madu hpe shinggan kau da ai, pa mu e nau, jahtum e su. Dai majaw ya na gaw, dai pandung de du wa hkra da, ngai gat shachyut nngai, ngai gat shachyut. Dai majaw, dai ni anhte IKBC hpung masha ni hpe byin shangun mayu ai lam langai mi, ngai kaw nga ai. Dai gaw, ndai Shakawn Kungdawn sara wa tsun nga ai lam langai mi, Yehowa nta hta shi nga mayu ai da. Dai kasa Pawlu hpe tsun ai lam gaw, dai nta hta ngai nga lu na matu, dai shaga la lam hta ngai mung lawm lu sai re ai majaw i, jahtum na nhtoi du wa ai hta, si du hkra maju du mu, shaloi nang hpe asak janmau jaw na. 2015 gaw sadi du mu, yaw, 2016 gaw nang kam ai hku galaw, 2017 gaw bai hkrak, dai si mahka gaw lami hkrak dan gun sai wa, dai hku n re ai. သေသည်တိုင်အောင် သစ္စာစောင့် အသုံးပြုလျက် အသက်ကိုပဲ သရဖူ ခမောက်ပဲ ကို ဒီဆို ခုမလုံး ငါဟာ တ ကျွန်တော် ဆို ဆိုတယ် ဒီနားတဲ့ ကို ဒီကို ကို နာ လွတ်ချင်တော့ အသက်သရဖူ janmau gaw shagrau hkrum ai hpe tsun. Dai hpe e byin lu na matu, dai ni nang ngai anhte a na hkrung rawt na lamu de lung wa ai matu gaw, anhte a matu lajang ya nga ai. Matut na hti wa ai hkam da, shi gaw da, dai wa gaw privilege sha n re law, ya na gaw hpa baw naw tsun dan da na nga yang she, anhte ni hpe e shi galaw ya taw gaw problems, mungkan masha ni a problems a lam e tsun nga. Ya anhte myit dat yang e, ja gumhpraw sutgan ni yawng grai hkum tsup taw yang problem n nga sai i? N re law. Hpaji grai chye yang problem n nga i? Nga ai sha re. Shakawn Kungdawn sara gaw kadai wa rai? Hkawhkam hkaw seng kaba le. Dai majaw shi kalang lang shi tsun ai i? Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte ngai kaning di dang wa sa na nga tsun gaw aten ni nga. Dai aten hta gaw i li ta sawng gaw dung re, kaba paw ma အကောင်းဆုံး Persian tea or Indian tea something hpe i shi du taw nga ai. Kahtet la ai i Israela a na du hkra ladaw hta bung layi di ya taw nga ai. Htaw Haman bung kaw na hka ge tawng ni sa la di na, ya kaw lama myaw she n galaw ya nga taw. ဘုန်းစည်းစိမ် ခံစားနေရသောအချိန်မှာ သူ ဒီစကားပြောနေတာ။ Rai timung, shi aten tup dai hpe tsun ai i? Mi tsun ai, manga shi langai ya, moi ya kalang ngai manga shi langai lang na Shakawn Kungdawn tsun sai i? Mungkan na gunglau lam, Bathsheba num tsawm ai hpe sa mu hkrup hte buk gala hka hka re i? သူ့ဘဝမှာ problem တွေ မဝင်လာဘူးလား။ ဘဝရဲ့ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းအားဖြင့် Rai timung, ding re ai aten hta rai timung, dai majaw i mana ngai, o, nye garat hpe n-gun jaw rat e. Mungkan masha mung gaw, i kaning re n byin mung, anhte hkrum hkra chye ai. Kashu kasha mung, shi gaw grai myit madat, lam sha hkawm lu da, shi gaw ndai kalang na gaw numsha rai na re ngu shadu da sam lu ai. Dai majaw, ma gaw shawan ni galaw di hkrat ai, dai gaw n rai nga ai. Shi shi hkrat ai hpe, shi gaw, ye, shawan ni si htu ya majaw hkrat ai. Dai ngu hku na, dai hku sik soi ma di na, သွေးနုသားနု ma re le, i anhte nu na ni gaw, dai sai kajawng ai nga gaw, ma byin chye, sai galai taw, jen rai nga ya shi dai process gaw rai taw nga ai. Mungkan na problems anhte gaw du chye ai. Dai majaw shi na gaw tsun ai, hpa baw tsun ai na nga yang, shi gaw ru yak ai nhtoi hta shi a npan e ngai hpe makoi da ni ai. Shi a sum a shingbyi shara hta ngai hpe magap da nngai. Lunghkrung ntsa e shi ngai hpe shadun da ni ai. Ru yak kyin dut hkrum ai nhtoi hta e, ngai hpe e. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara gaw, ye, nye a shingbyi shara hta wa hpa ngai hpa nga Karai Kasang. Ru yak ai nhtoi hta e karum na, jin nga chyalu ai Karai Kasang. Dai lam hpe shi tsun. Mungkan a na, maw ru kaba ni dai ni anhte hta hkrum hkra rai timung, lunghkrung maw lam hpe gaw shi law law lang tsun ai hta ya na gaw dajing rai nga. Dai lunghkrung gaw kadai hpe rai sa ta, ga shaka ningnan gaw e, Shakawn Kungdawn sara gaw tsun ai. The rock. Ngai grai ra ai chyum ga, nang kaw ma, chying bau 100 kachyi na ngai tsun sai. Ga na la nna hkan nang ai wa gaw, lunghkrung ntsa e tinang a nta hpe gap da ai, hpaji rawng ai wa. Lunghkrung rai nga, Hkristu tsun ai lunghkrung. Dai majaw lahkring anhte hkawn na mahkawn gaw, ngam ai mungkan ga na ni gaw yawng zai bu shap shap sha rai. စည်းစိမ်ဥစ္စာ မင်းချမ်းသာက သမုဒ္ဒရာရေမျက်နှာထက် ခဏသက်သည်။ ရေပေါ်ပမာ ngu na ma ngai tsun ga i. Rai timung, dai lunghkrung gaw galoi ma မြဲတည်ကြောင်း rai nga, dai majaw lahkring hkawn na mahkawn gaw, mungkan ga na ni shap shap sha rai, zai bu shap shap sha rai, nang grai shadu ai sha rai. Ya hte Nipaw ngalin re ai hta i grai myit n pyaw ya i. ကမ္ဘာမှာ အခိုင်ခံ့ဆုံး ငလျင်ဒဏ်ကို galaw wa na sai. ဒါပေမဲ့ ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ အကောင်းဆုံး engineering foundation က အလကားပါပဲ။ Mungkan hta e, Japan ni gaw da, ngalin dan hkan grai shachyaw ai nga grai tsun ga ma le i. Kobe ngalin shaloi ga hku byin ma dai. အကောင်းဆုံး engineering highway ကမ္ဘာနေ ဟော byin ma wa. Yaw, agrawp agrawp. Tsunami လှိုင်းလုံးကြီးတွေ လာတဲ့အချိန်မှာ ဘာဖြစ်သွားသလဲ။ Rai timung, anhte asak ngu ai lam hpe shingbyi shara tawn da ai Madu gaw, ဘဝရဲ့ အသက်ခန္ဓာ ဇီဝိန် ဇီဝ တဲ့ ချုပ်ငြိမ်းသွားပေမဲ့ anhte a matu nta, mungkan ga na nta chyawm gaw grin na, ya nta tam taw ni grai grai nga hkrai rai gaw, grai nga. Yehowa ndai nta hpe hkaw rai, n gap da yang, Yehowa ndai hpe n sin yang, dai majaw ya ndai ga shagu ngu ta, privilege ahkaw ahkang nga hta, problems, even in the problem, I would engage ye. Oh, ahkaw ahkang hpe sha anhte n yu ai sha i, problems ဆိုလည်း ဘဝမှာ ရှိတတ်သေးတယ်။ အောင်မြင်ခြင်းတိုင်းမှာ problem ပေါင်းမြောက်များစွာပဲ anhte lai di kau da hkrai nga re. Dai rai majaw, dai hta e anhte matut na sadi dung na matu, nang gaw e tsun nga re. Ya shi gaw grup yin e nga ai, ngai hpe gumlau ai ni a ntsa e, nye a baw hpe sharawt ya ni ai. Shi ya sum hta pahtau dum let ngai hkungga jaw na nngai. Ngai Yehowa hpe mahkawn mangoi na tingse dum na nngai. Hkawng ma, nanhte awng dang ai ya, moi de, ya, ndai status lu na matu nanhte grai hpyi wa sai rai nna, ndai status kaw bai nga taw she, nang malap taw sai. Rai nna, chyeju shakawn na matu kalang la le. ပုံမှန်ပါပဲ။ အရင်တော့ကတော့ ကြက်သားဝက်သား ကိုက်ရဖို့အရေးကိုမှ ငါတို့ ကြိုးစားလိုက်ရတာ။ အခု ကြက်သားဝက်သားကြီးပဲ ကိုက်နေရတဲ့အချိန်မှာ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဖို့ တစ်ခါကျ မေ့သွားနော်။ Dai hte kachyi mi yak ai hpe madun dat ai jang, chyeju shakawn, ခိုလှုံ ထာဝရဘုရား၌ ခိုလှုံပဲ rai wa sai. Ya naw shakawn kungdawn shara wa dai tsun taw nga law, nu wa ni. Nye a gumlau ni ရှိပါတယ်၊ သူ့မှာလည်း ဘုရင်တစ်ပါးလည်း ရှိပါတယ်၊ အဂုံအလောင်း။ ဆရာဝန်ကြီးလည်း ရှိနေဦးမှာပဲ။ ဒီဆရာဝန်ကြီးကလေ ဟိုရဟာ ငါနဲ့ပဲ စုံစမ်းခိုင်း neurosurgeon လား ငါနဲ့ပဲ စုံစမ်းခိုင်း။ ရှိပါကြီးကလေ status ကို သူတော့ဆိုလိုက်တဲ့ ဒိုင်ဖက်ရှိ problem ပဲ solving လို့နော်။ Ya dai ni anhte mung n bung hkat ai sha rai ye. Nye mayak gaw mungkan ntsa kaba di kai gaw hkum su shadu. Myit ru ai ngu gaw, ru ai ngu du sai gaw na gaw, yawng gaw maren sha rai. Ti ti ji ji, yawng anhte hpe စိတ်နှောင့်ယှက် jaw. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, anhte gara hku na sa na. Anhte Yehowa da, Yehowa she rai, problem solver da ye. Anhte hpe shai ya ai. Matut na shi hpa tsun ai, Yehowa e da, ngai jahtau yang madat mara ya e, ngai hpe matsan dum nna htan ya e. Ya na hpa tsun ai. Matsan dum nna. ခိုလှုံခြင်းအကြောင်း Hpyi u, a wa rai, jaw na, a kawk u, hkaw na. Dai lam anhte hta ga sadi nga ai majaw, even in the midst of your problems, please engage in. Kaja wa na Madu hta anhte mahkri shawn ai relationship hta anhte kaba wa ga. Jahtum hta hpa rai wa ta ta nga yang, nye a myi man hpe tam mu nga nna, nye a myit masin hpe tsun ndai majaw, myi man hpe tam ai lam, anhte grai tsun sai i, hkawhkam labau laika gaw anhte hti sai n rai. Hkawhkam labau laika gaw anhte asan sha re ai, daw ba 7 kaji 14 gaw, ngai lata la ai nye a amyu gaw, nye a myi man tam let, tinang a myit hpe shagrit shanem nna nga re n rai. Hkawhkam labau laika hpe anhte daw ba 7 hpe ngai nang kaw mungga htawn ga sai. Myi man tam ai, မျက်နှာကို ရှာလော့ tat na, Yehowa na a myi man hpe ngai tam nga nngai. Myi man tam mu nga na, nye myit masin gaw tsun ya ai majaw, dai myi man hpe ngai tam ai. Dai ga dai hpe gaw, shi kasha Shawlumon hpe tsun ai rai nga, daw kaba, ndai, she hkawhkam labau laika gaw na, Shawlumon hpe tsun ai ga. Nye a myi man hpe tam mu, nang galu gaw, na nwa zawn, galu kaba mayu ai, nye myi man hpe nang tam mu. Ya gaw, anhte gaw hpa rai ta nga yang, kalang lang anhte na asak hkrung sa lam hta e, anhte gaw the presence of God, နာ မျက်နှာတော်ရှေ့မှာ ye, နာမတော်ရှေ့ kaw ye, anhte မျက်နှာတော် shaw hpa anhte sa tsap taw nga. The presence of God hpe anhte grai myit dai re lu shinggyim sha. Rai timung, nang the presence of God a man hta nang hpa baw yaw shadawng sa la? When we are standing at the presence of God, Karai Kasang a man hta nang sak nga ai ten hta, you have to think about the purpose of standing before that presence of God. When you think about presence, yaw, dai shawng kaw nang tsap ai, Karai Kasang a man hta nang tsap ai, nang hpa majaw nang tsap ai, the purpose. Most of the time, we Christian miss to think about the purpose of standing before God. Dai hpe anhte myit dum ga. Ya nang kaw tsun ai shakawn kungdawn sara wa dai rai nga. Na myi man hpe tam u nga majaw, shi galoi mung shi hpyi hpyi re gaw, nye a myit masin san seng lu na, ngai dingman dinghpring ai hte i, ngai na man hta hkawm sa lu na matu, shi galoi ma hpyi sharawng, galoi ma hpyi sharawng. Dai rai gaw, anhte shi a myit na daw gaw, anhte ahkaw ahkang lu na matu sha anhte rai ma ai. Rai timung, with that privilege, how are you going to live for his purpose? Dai ahkaw ahkang hta anhte hkrung ai zawn, dai shi a yaw shadawng shada lam hta e, anhte n hkrung ging ai i? Na a myi man ngai kaw nna hkum makoi kau u, masin pawt ai hte na a mayam wa hpe hkum kau da e, ngai hpe karum ai wa nang rai nga myit dai, ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang, ngai hpe hkum gang kau e, ngai hpe hkum jahti da e. Nye nu wa ni ngai hpe jahka kau rai timung, Yehowa ngai hpe pawn la nga nngai, da. Ngai hpe pawn la nga ai. Ndai pawn la nga ai gaw, nu wa ni ya kalang lang grai tati nga daw daw rai lu. Ngai gaw yawng chyi chye ya gaw, nye nu wa ni hpe mung kyik kau re, hpa re nya ya. Ga ban shaga mat hkra hkra gaw, dai gaw bai n jaw sa i. Dai daw hpe ha nang n mai sa hti gaw, na nu yan hkungga la, na nu yan wa hpe hkungga la ra di u nga daw hpe nang n hti sa na i? Ngu mi gaw, sat san yi pyat tawng hkra gaw n di ga, i ngu mi gaw. Sat san yi saw raw shi ya me i, hkungga la ra, marawng ma pye ya u i, na nu wa n hkan wa nga di, na hkungga myit gaw, nang n mai shayawng gaw. Ya nang gaw metaphor i, pawng-hpaw ai hpe tsun daw nga i. Ya kalang lang gaw i, na nu wa ni hpe nang hkan u ngu tsun mayu n rai, nang n hkan byin ai dem nga rai timung, dai hpe pyi n hkungga lu ma dai, mashu sha ni nga chye re lu, jinghku jingyu tsun ai, Chyum laika hpye ya me de nga, ndai pat na sa hti gaw i. Ya nang gaw metaphor hpa tsun, nang i myihtoi Isaya na laika daw kaba 49 kaji 15 hta, anhte hpe asan sha tsun tawn da nga. Nang gaw hpa tsun ai ta, numsha gaw tinang a shangai ai kasha hpe matsan dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau na nngai. Kanu kawa mi jahka kau hkra re, kadai kanu kawa gaw tinang jahka kasha hpe n lu jahka rai lu. Dai n lu jahka taw nga ngu hta, mungkan ntsa relationship grai law ai, timung kanu hte kasha na jahka kau na mung gaw mungkan ntsa grai yak ai. Kalang lang anhte wa la ni ba naw i, chyi ni, ngai gaw pyat jang gaw pyat ai rai lu nga, kanu wa hpe mayun jaw taw re gaw. Dai ni mi ngai naw shingran chye ai. Nye kahkau nawng su tun ai majaw, ngai ntau na gaw shapraw shapen gaw, English wa nsa nin chye na hpe, i ngai tsun ai, nang ngai nau, gaw zingri gaw dik hkra sa gaw, ya ting gaw tsun di sha maw sa chye n ku, loi mi i, nau wa sik na mat di shang naw dap de du di na, share shagan wa tai wa yu ga gaw, sung di kai ga mu tsun ga sai. Ai, jahpawt ai wa sa gaw, anhte nta madi pawng bai, lung di de sa bai, tek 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 tek. Nye kani yup ai sha hte, an la yup ai sha gaw kap taw re gaw. Nye kani gaw, oh, yu hkawk hte hkawk taw, ngai hta kai taw ni yu da yaw, nye kahkau rai taw. Hpa majaw, dai gaw sa htek la la na, kanu kaw na, la di na, wora wa, ye laman taw rai nga. Ngu mi gaw ye, anhte hpu kanau ni ngu chyawm ai gaw ye, lu jahka ai. Kalang lang le ye, sik nau, kadai jau, pawng ma, ya timung, okay bai sa, ya ta bai nga taw sa le. Ngu mi gaw, rai timung, kanu kawa pyi jahka kau tam ai timung, Karai Kasang jahka ai. Rai timung, even in the midst of problems, dai lam hpe chye taw, dai ni nang e anhte jahtum na lit gaw hpa rai ta nga yang, kashun kashe maw ai ni hte n teng n man ai sakse ni, nye a man e rawt nga ma ai majaw, gumlau ni ra ai lam hta ngai hpe hkum ap kau e, ta, gumlau ni a lam hta. Ngai hpe naw makawp maga la ri. Dai rai majaw, jahtum na gaw, nambat 3 pyi gaw hpa rai ta nga yang, perseverance ngu na nga i, manu ga, ya ndai gaw, persistent ma nga ma i, maga mi dai gaw, nang matut na dak kring mu, dak lang mu, ya dai majaw, jahtum gaw shi tsun ai, hkrum nga ai ni a shara hta e, shara hta e, Yehowa a kaja htum ai hpe ngai naw mu lu na nngai, ngai n kam taw gaw, myit htum ni ai. Yehowa hpe myit mada nga u, dak kring nga nna, na a myit dak kan nga nna, na a myit dak kring nga u. Rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u law, myit mada nga u ga law. Jahtum chyarai gaw, persistent byin ai i. Ya kalang lang, anhte na makam gaw, hpa baw kalang lang byin chye ta nga. Awng dang taw sha, kai chyeju lu shakawn ai la. Kachyi mi yak wa hte, Karai Kasang hpe complain galaw hpang ai masha, grai nga chye re lu. Grai nga chye. Ya de shani ngai, mungkan ntsa hta i, hpa mi rai, anhte shinggyim wuhpawng gaw stranded langai nga re majaw le i, anhte kalang lang mara rawk hkat ya na matu, chyi mi yak mat ai le i, shawa man hta tsap na matu, grai yak mat ai ahkying ni nga. Rai timung, dai kanu kana na makam masham hta ngai grai ra mat ai. I masha ni gaw shi hpe amyu myu nga i, dai zawn, dai zawn byin lai wa sai i, dagu hte seng na, dagu hte hku byin ai re nga na, grai nna shi hpe mara shangun ai. Rai timung, dai ni yawng hpe hkam jan dat i, shi nawku hpung shingwang de i, shi shang wan gaw shi shakawn ai. Shi gaw sakse nga ai, ngai hpe sha taw re ai, sha e, masha ni chyawm na gaw i, wa, nubawk, nuji i, ngu ga le, tsun dat yang nanhte chye mat na tsang ai majaw, amyu myu nga na re, da rai timung, ndai gaw i, nuba nubawk nuji a na mara she rai mat sai, dai rai majaw, kaning n chye di ai. Masha ni gaw i, ning re yubak kap ai wa, ning re hkru shawk i, galaw wa nga na i, rai na re. Gunglau gaw ngai hkrat sum mat ai nga na tsun na re, rai timung, nuba nubawk nuji a na mara hpe nuba nubawk nuji gun ging ai, dai re majaw i, masha ni hpa nga timung, ngai shang tsap lu hkra ngai shakut ai. Dai rai sai, persistent ni. Shinggyim masha ni kadai ni hpa tsun nga rai timung, na a makam lam hta i, nang ngai anhte takring taklang. Dai gaw, ga shadawn langai mi tsun ai she re yaw, ate ahpyen a na pyatana gaw shi yin san ya ai hkye hkye gaw, ate ahpyen mung ne gaja wa ma shi hkap la ging ai majaw, rai timung, kalang la anhte gaw, sha nga di na she i, n re ai hku na mahtang bai pet ai la, persistent n byin ai ha i, dai hku ni byin wa chye. Rai timung, kalang lang machyi makaw hkrum ai ya na zawn i, machyi makaw hkrum ai nga de hta, she Karai Kasang mung gara jut kau wa rai mat sai kun i, Karai Kasang a na chyeju, Karai Kasang ndai n byin taw nga lu i, amyu myu le, anhte evaluate dai galaw wa, dingdun wa makam le. Dai hte nang gaw shakawn kungdawn shara wa tsun ai dai rai nga. Shi a na ja gaw i, ahkaw ahkang, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai majaw shi ahkaw ahkang lu ai. Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai majaw, pyatana ni e ja ma i, mayak manghkang lam ni nga dam ni timung, Karai Kasang makawp maga ya ngu hpe shi dum chye re ai majaw, mungkan a na maru ni shi hpe wa ahtu ai ten hta i, shi n galai shai mat ai. Ra rawng timung, naw, ngai ra she re, i, ngai na makam hta ngai hpa wa dum hprut dum hprat rai wa sai i ngu hpe mahtang, shat lai lai la nna, Yehowa hta yi htep ai singwang sa lam hte gaw gap ai makam re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya myit ni shi tsun ai, i, ngai hpe hkye la ai wa i, nga hte tsun ai. Gaja wa re ai. Ngai hkye la lu hkra ngai galaw ai wa re nga na shi n tsun ai. Ya dai ni anhte makam dai na, dai ni lamu de lung wa ai Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la lam kaba na sakse hpe mungkan ntsa hta madun da nna, dai ni nang ngai anhte a na mi shakawn kungdawn shara wa tsun ai, dai nta hta shi nga lu na hpe shi myit mada, dai nta na matu wa lajang da re ngu ai myit mada lam hpe anhte lu ai re yang, nang shakawn kungdawn shara wa tsun ai hte maren, i, myit mada nga u, ga kan nga u gaw, Jinghpaw ga sawk ai nga, dak ring dak lang ngu ga ye, manu maka i confirm byin ai ye, manu maka TGJ အကြောင်းအရာ, manu maka i shakut ai lam hpe tsun ai, dak ring dak lang yaw, nga sai kaw na gaw, dai sawng dik ai ga rai sai. Anhte a na singwang sa lam hta mung, Madu a na, i, hpung shingkang hpe anhte myit dum nna, dai Madu a hpung shingkang hta hkam la ai hkaw hkang, anhte a na mayak manghkang lam ni hta e, dai Madu hta e, anhte dak ring dak lang ai na, matut na myit mada let, Madu a na sape kaja ni, ramma ni hkawn lai wa sai hte maren i, anhte wudang hpai lu ni, anhte tai ga. Wudang hpai dingsa gaw, anhte gaw, galoi rai timung i, pyaw ai lam hta sha nga jang, nang madu hta naw nang galaw taw hpa rai nga, nye madu sha naw ngai galaw sha rai nga ai. Yak ai lam hta mi rai timung, Madu hta anhte sadi dum ga, ngu na, dai anhte a matu, lamu de lung wa sai, Karai Kasang a kasha shingtai Madu Yesu a na lam hpe, anhte tsun jahpra let hpungdim yu ai. ကျွန်တော် အနည်းငယ် မြန်မာလို ချုပ်ချင်ပါတယ်လို့။ ဒီနေ့က ကျွန်တော်တို့